Assalamu alaikum. Onora keén asó báiyain? Bála asó né? Ehón onora bídiyo gán só. Ziyán hoiyé ziyán óigiyoi. Harun Rahim, tui ziyán hoiyé ziyán óigiyoi. Tui baki dhiyagún foóñsai de. Ziyán hoiyé ziyán óigiyoi ya. Hé, tará atkai félaiye. Hé, thík asé. Za. Ói. Harun Rahim, hotá ziyán hoiyé barabor óigiyoi ya. Baki dhiyagún foóñsai de. Ói ar fón no goró. Thík asé. Ar e kulor gán só bídiyo. Ó bái, añáre hoçé de añí nize hoi no fari. Raite dine andar andar, raite dine andar andar. Ó bái, tui añáre noka suror, tui thiañ dibi hoile noka dor, añáre thiañ dibi hoile sura fela sura bái. Añáre raite dine maze zar badi din, añáre sura fela sura bái tui. Sóiyi kidnap goijjé de yián ói. Onora dua goijjó bóli Allar usíla loi onorar sámme abar aái faijjí. Aññí ze mobáil loiyóre bídiyo gorír, mobáil ibá añár noó. Añáttu uggúa mobáil nái, añár mobáil dúla félaiye. Bicólla mati nofarir, tarforóu añáttu sosal midiyat aiyóre kessú hotá hoó foré. É só, eçé yó bic. Bicólla bóli bái aññí nái lori sori nofarir, ar onoráre kessú hotá hoiyó nofarir. Toi eçé bídiyo ibá arekkán deikkó onorá, paáñçor babote hoiyé dé. Zeduggún paáñçor báiyain asé, aññí honóikkáre zorabor aññí dilottú taráre forok nógorí ekkán. Ar hítara yó añáre honódin forok nógoré. Tóile ítarar loi añárar loi honó ducmoni nái. Ar ítara añáre zeddúr zeddúrot alhamdulillah añáre bicí izzot goré. Zeduggún báiyain asé eri. Toi ehón ze kidnap goijjé, añáttu 1,05,000 thiañ diya foijjé dé, ekkán ducmonir harone. Toi ó báiyain, dukkór hotá haré hoiyúm, buzáiyum haré honá. Ehón ze manúiccúa goráiye bicí eggúa berafon góror manúic, tóile ezzon ezzon zodi ducmoni goré, añáre kidnap gorí ekká loi zai, eçé hodún maincóre dase hoijja lagai der. Odhoilla bodhoilla hoór. Ó bái, aññí añáttu uggúa mobáil nái dé, aññí onorár muúntu aái nofarir dé. Uggúa mobáil, mobáil. Onoráttu zodi hon hon báiyaindóttu añálla ador asé, 1 thiañ faro, 2 thiañ faro, eçé uggúa lombor di, cáyed WhatsApp tákito fare, no tákito fare. Onorá lombor ibá mo kontrak goillé añára lot táiba. Buijjó né? Toi bicí hotá hoitó nosair báiyain, onoráre mesej eddúr dir. Toi e ziníccán onorá buzíyoré ki hásil gorí faijjó nofaró, komentor mazé hoói aibá. Ze ze báiyainde ador goró añáre soó, mehérbani goríyoré aññí bicí dukkót fori giyói. Onorá ze zeddúr faro eddúr añáre modot goríbolla kucíc goró na. Faillé, bola zuri noó abar. 10 thiañ ók, 5 thiañ ók, 1 thiañ ók, aññí onorár modot sai. Buijjó né báiyain? Acá gorí onorá buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.